Assalamu alaikum. Ay maa ka ci Sita Hamani. Hawo wo kaŋ tun kay no-din Amerika kwaara fo ra no kaŋ se i ga ne Florida. Za hawo mana to kwaara, i ban ka ci borey se, i ban ka seela daŋ ka ne boro kulu ma tun kay ngey windey ra. I ne boro kulu ma kura naŋ. I ne boro fooyaŋ ma furo ngey wane fuwey ra nangu kaŋ i bay kaŋ ngey ga hallasi. Ba kaŋ boro boobo go ga ne fu kulu kaŋ ra bora furo bora mana hallasi. Zama hawo, a ga windi sukutumyaŋ za. Hawo, hala nda hari zuruyaŋ no a taŋ kwaara ra. Manti sanno me nooya, Hurricane Milton nda Hurricane Helene no te. To, hawey wo, i ne afa jiiri 100 ka jiiri 100 no a ga ka ka bisa. Wo-din manti nga hinne ka ci hayey kaŋ ga ka jiiri ka jiiri. Boro boobo ga ne, iri wane windey wo kaŋ iri go ga cina, da iri wane kwaarey wo kaŋ ra iri go, i ne jiiri 100 wala mo jiiri 1000 yaŋ kaŋ bisa, i ne magar teeku beeri yaŋ ra no iri go ga goro wo. Boro fooyaŋ go ga ne jiiri 200 wala jiiri 300 wala jiiri 500. Irkoy ma si kand'a. Magar haw fo ga ka ka bisa kaŋ i ga ne jiiri 100 yaawo no a ga te, jiiri 100 yaawo ga ka jiiri 100 yaawo no hawo din ga ka ka bisa. Boro fooyaŋ go ga ne, to, sohõ kaŋ nango te kwaara, da hawo din ka ka bisa, mate no borey ga te? Zama borey mana bay zaamaaney kaŋ bisa, hala hawo din dumi a bay ka te ka borey tuusu ka nango borey alandaaba. Zama beeraykooney ceeciyaŋo ga, i koy ka di nangu boobo Sahara ra. Sahara ka ci nangu kaŋ taasi koonu go no din, nangu kaŋ i ga ne tuuri ɲayaŋ bumbo si fatta din, nangu kaŋ i ga ne hari si ga ka din. Beeraykooney ceeciyaŋo ga, i bayyaŋo ga, i ne nangey din kulu hari boobo yaŋ no noodin, bangu, wala mo i ma ne isa. I ne nangey din kulu kaŋ i kogu, hay kulu si i ra sohõ din. I ne isa beeri yaŋ no te noodin. Amma sohõ din koy, kala day ni ma di saaji, ni ma di taasi. A se no boro boobo go ga humburu ka ne, sohõ zaamaano bare. May ga bay hala iri wane kwaarey wo da iri wane windey wo, hala jiiri 100 ga ka jiiri 1000, hala haw beeri fo ga ka ka bisa nangey din ra, wala mo teeku beeri fo ga ka kottu ka bisa, kaŋ iri wo i n'i hayyaŋ, wala mo iri wane zaamaaney, iri kaayi kaayey kulu i hayyaŋ, haro din mana ka bisa jina. To, haya kaaniyo ka ci, Irkoy ma si kand'a day. Haw laaley wo da hari zuru laaley wo kulu kaŋ go ga ka, annasaarey laabey ra no a go ga te dabaayaŋ. Ngey mo i gonda goy jinay yaŋ kaŋ hala ba hawo ga ka. Za day hawo cindi jirbi fo, jirbi hinka, jirbi hinza, hala nda handu fo, i ga hin ka ci ngey wane borey se ka ne, ne koy jirbi yaawo, haw fo ga ka ka bisa, wala hari zuru laala fo ga ka ka te. To, da iri wane Afirka laabey ra no zamba wo go ga ka dabaayaŋ, Irkoy ma si kand'a, doŋ Irkoy hinne no ga bay hasaro kaŋ a ga te. Irkoy day m'i hallasi.